Watinda ata mwĩthukĩĩsya wa kĩsese kĩĩ kya Athiani FM, wasya witũ wĩ vinya witũ. Ũtũsyaĩĩsye kwĩsĩla mĩtandao kĩvathũkany'o, Facebook yitũ ya Athiani FM hyphen wasya witũ wĩ vinya witũ, YouTube nĩ Athiani FM, na ũkatũkwatya kwĩsĩla ithimi kĩvathũkany'o sya kĩsevenĩ wĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Wa kana wa matukũ 21 mwei wa 12 mwaka wĩ wa 2023, nĩtwakwata ĩvuso yĩ mwanya ya kũneenany'a na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Twĩsĩ nĩ ĩvinda ya kũmina mwaka, ĩvinda ya mwaka wĩ na maũndũ maingĩ, na of course tweteelete mwaka mweũ, kũu twenda o kũmanya o kwa ũkuvĩ maũndũ kwĩanana nake nĩ maũndũ meva ala me na ũito mwakanĩ ũũ, na mĩvango yake ta mũtongoi na ta kyama mwakanĩ ũkĩte wa 2024. Nyie nĩtawa Bonventure Mutinda, ndiũthokya nĩkenda wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa nthĩnĩ wa ũneenany'a. Karibu sana Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Nĩ mũvea mũno, Bwana Bonventure, na mbĩtĩkĩlye mbee nĩtũme ngethi kwa ethukĩĩsya onthe ma Athiani na isese ila ingĩ sya Ũkamba, kwa andũ maitũ, ĩ mbaĩ yonthe vala yavika, vatiala o matukũ ana. Ũmũnthĩ ndwasya matukũ 21. Vatiala o matukũ ana twĩthĩe na Christmas. Kwoou nendaa nose ĩvuso yĩĩ nĩ kana nĩ kĩla mũndũ nĩmwĩe Merry, Merry Christmas. Tũlikane ĩsyawa ya Yesũ Mũtangĩĩi wa ngoo sitũ. Na teka nĩwe, ndwĩthĩwa o na tũineenany'a. Kwoou mwĩthĩwe na sikũkũ nzeo, o na mwakanĩ mweũ wa 2024, wĩthĩwe nĩ mwaka wa kũete maendeeo manene, o na kau kwĩ na wũmũ ũla twĩsĩ, ũla twĩthĩĩtwe tũisembany'a naw'o mwakanĩ ũsu, o na mũno mũno kwambĩĩa na mwaka wa ũnyuvani wa 2022, kuma maũndũ mambĩĩa ũthũkĩa vau, o na yu no vetetwe. Kwoou mbaĩ twĩthukĩĩsyei, mbĩtĩkĩlyei o ĩngĩ nasye asante, Happy New Year 2024. Na ĩndĩ sikũkũ ĩno kwĩ na maũndũ maingĩ maendee. Nĩtwĩsĩ kwĩ angĩ o na mena pingamizi, mena matatwa maingĩ. Kwa ngelekany'o, ĩyo nĩ ngalĩko sya KK, kaũntĩ ya Makueni. Twendete kwasya pole kwa Bishop Ndumbu na family yake nũndũ wa ũtiwa nĩ mwana woo wa mbee, ũla ũnowaiw'e nĩ mĩkola ngalĩko sya Dandora. Ĩndĩ o na twĩ o kũu no tũneesĩ kana matukũ mavũthũ mathelu, kũnethĩiwe mbanga nthũku mũno vyũ ngalĩkonĩ sya Mbooni, ala andũ 13 manatũtiie kwĩsĩla na mbanga ĩsu ya matatũ. Maũndũ asu onthe twĩasya Mwĩai amũnenge ũkiakisyo ũla ũmwĩanĩe, na twĩthĩwa na wĩkwatyo kana mwaka ũũ ũkĩte no kwĩthĩwa mwaka wĩ kava. Tondũ waweta, Mheshimiwa, mwaka ũkĩte ũthela na nĩ mwaka wĩ na maũndũ maingĩ, o tondũ ũkũelesya. Na kya vata mũno nĩ ũneenany'a ũla wĩthĩĩtwe nthĩ yitũ ya Kenya mwakanĩ ũũ, na nĩ ĩũlũ wa maũndũ ma kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Nĩ agenda we ta mũtongoi, ta ngalĩko ya kĩsiasa ĩla wĩ nthĩnĩ wayo, mũnaũkuĩte na ũito mũnene. Mwaka wambĩĩa, twoona maandamano, twasonga vesa ũvika vandũ va ũneenany'a. Na ona ĩtina wa ũneenany'a, ũneenany'a ũũ bado wa ngalama ya mĩkalĩle nũleile ũtũtia kana nũleile kwĩveta. O kwa ũkuvĩ, kwatũelesye ĩ savalĩ ĩno yenyu, yaku we ta mũtongoi na yenyu still ta ngalĩko ya kĩũteti ya kũthĩnĩkĩa ũndũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Maũndũ aa mambĩĩe Bonventure ĩtina wa ũnyuvani wa mwei wa 8 2022, na ithyonthe no twĩsĩ ũndũ kwaendie. Twĩ ũla nĩ kwendeea ũkathĩĩa ĩ mbaĩ nũndũ wa kwĩyumĩlya kwa wingĩ, na twaokoa ndaĩa na nguma nzeo ya Mũkamba, nũndũ nĩmwakũnĩie, andũ maitũ nĩmakũnĩie kwĩsĩla Wiper, makũnĩa candidate ũla tweetĩkĩlanĩte wa Azimio la Umoja One Kenya, mũtumĩa Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, na vamwe na Martha Karua, ũla waĩ mgombea mwenza. Kũilyĩ ũu, na kau ĩsyĩtwa yakwa yaĩ kwa ballot, andũ maitũ nĩmaumie na mew'a wasya witũ na makũna wĩa waĩ na vinya kũvika Mũkamba anengwa ndaĩa. Na ndaĩa ĩsu yu nĩyo ĩnaumanie na ĩtina wa ũndũ kwaethĩiwe, nũndũ twaendie mbaka mahakamani, Mahakama Kuu, nĩyo ĩtongoew'e nĩ Madam Koome, maumie ũtwi ũtaĩ kũneena w'o, ũteanĩĩa andũ aingĩ ma Kenya, lakini o vamwe na ũu nũndũ kwĩ ala nao manengiwe ũvyũ. Yu Mheshimiwa Ruto nũkwasya anengiwe ũvyũ, na ti wa ũtilanga makavisi naw'o nĩ ũvyũ. Kwĩaĩte kwenda ũtũmĩa ũvyũ kũũmĩsya andũ ma Kenya, na nũndũ nĩwe wanengiwe ũvyũ ũsu wa ũtongosya, maũndũ maendeea kwĩthĩwa me na vinya, kwĩthĩwa na maandamano, na Mũkamba ĩngĩ ĩvinda ya maandamano aumĩla kwa vinya mũnene, kũvika ala manasyaa Mũkamba e wia. Oyu vai mũndũ ũtonya kwasya Mũkamba e mũndũ wa wia. Nũndũ mbee nĩ ũkũmbaũ mũnene ũnonaniw'e na andũ maitũ, maandamano ma ngalĩkonĩ sya Makueni, twoewa andũ maitũ, na andũ maitũ masya maisyoka na ĩtina, kũvika ona Spika Mbilu akakwatawa akekĩwa nthĩnĩ wa boot, akatwawa naku kũndũ kwĩtawa Mashuru, na ala mamũkwatĩte no maasya aĩ, ona kau no tũkuĩte na asikalĩ mekwasya ũu, twĩ o vamwe nenyu. Kwonany'a kaũ ũsu wa ngalama ya maisha nũlikĩte andũnĩ maitũ, na kĩla mũndũ ũkwĩw'a e mũvinyĩĩe. Ĩyo twĩ na Seneta Maanzo ngalĩkonĩ sya Makueni, nũndũ nĩnaweta mbeenĩ. Nawe eineena ũndũ nthĩ ya America, mwanake ũneetiwe myaka mĩvũthũ ũnetwa George Floyd, akwatwa nĩ volisi yaĩ na ũkavila mũthũku, ila asungu ala mataamanya kana civil liberties nĩsyeethĩiwe America. Na ekaĩlwa na ĩlu kũvika asya, "Ndiveva, ndiveva, ndiũveva." Andũ ma Kenya mew'a makinyĩtwe ngingo nĩ serikali ĩno ya UDA. Na nĩw'o kwĩwa mayasya maikũveva nũndũ wa maisha mena vinya. Ngalama ya mĩkalĩle ũsu ũmĩta mĩkalĩle, cost of living. O na yu twĩsĩ asyai mayambĩĩa mwakanĩ wa mwei wa January mwaka wa 2024, ala mosetwe syana kũthi form 1 na kũndũ kũla kũngĩ, vai mũndũ wĩsĩ ona i mbesa syuma va. Ngalama ĩsyongeletwe, na nĩmwĩsĩ kana twaĩtye Azimio la Umoja One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila na Martha ĩvinda ĩsu, naitũ twĩ ku nthĩnĩ, nĩtwaĩtye kana syana ikasoma mũno mũno secondary education, free secondary education. Oyu twĩ na mĩvango ĩngĩ ĩtekũeleeka ĩkwĩtwa CBC, kwĩ na mĩvango ĩsaanĩisye. Ũno minister ũno Machogu ni kama amechanganyikiwa. Vai mũndũ wĩsĩ mwambĩlĩĩlyo na mũminũkĩlyo wa ata ngalĩkonĩ ya elimu. Alimũ maandĩkwa kĩolela. Amwe manaendaa nũndũ na andũ ma UDA maithi sokonĩ, makwasya ũla ũkwenda kũandĩkwa alimũ esie valũa, ũndũ ũtaaĩthĩwa. Majeshi mayaandĩkana ĩvinda ũndũ ũtaaĩthĩwa yĩngĩ. Ona kuma ĩvinda ya General Mulinge na atumĩa ala angĩ, na ĩ mbaĩ nĩyĩsĩkĩe kana yumasya ngũmbaũ kuma Meja Ndolo, a General Mulinge na ala angĩ. Yu kwĩthĩwa mũndũ ayandĩkĩwa mwana athi jeshi, na umisye 700,000. Ĩĩ nĩ serikali ya ĩtuvi. Yu mũandĩko ũla ũnathelile, asikalĩ ala manaandĩkiwe nĩkwatye nĩ 4,200. Kabila ĩmwe yĩ yoka yaandĩkiwe over 51%. Na ndienda ũmĩweta nĩ kabila yĩva. Nũndũ andũ asu ona mo imwe matonya kwona aa ĩmeũmanangĩe ndaĩa. Twenda inclusivity. Andũ ma Kenya, mbaĩ syonthe 43 or thereabouts, wĩthĩe kĩla mũndũ nũkwĩw'a Kenya ekw'o. Ti ũla ũndũ Robert Mbũi wĩthĩte aitavya andũ ma Kenya, wengine tunavumilia kuwa wa Kenya. Kũu kĩla mũndũ ew'e e sawa. Thĩna ũla wĩvo mũnene, Bonventure, twĩthĩte tũisukumana naw'o mwaka ũno wangĩe ũthela nĩ ngalama ya maisha. Of course, nĩngwasya kana twambĩĩe na ũng'ei wa kula kama kawaida, na kuma ũng'ei wa kula ũsu, mahakama yaumie uamuzi ũtaeleka, na ĩndĩ yu kwaũka kwalikana na ngalama. Na ĩndĩ ndeto ĩsu ya maisha kwĩthĩwa me ĩũlũ vyũ nĩ kumana na ũnyuvani ũtaĩ sawasawa. Twekĩa andũ mamlakanĩ mena mbyũ, mena sword isu, namo wamasisya meũkunĩkĩla ũvoo wa maisha ma Kenya, mekunĩkĩla ũndũ matonya kũendeea kwĩkaĩla. Na maete ĩndĩ thĩna mũnene wa koti. Koti, koti. I mean, no vakuvĩ kwasya ona nzeve ĩte ũveva ĩmakwenda kumya koti. Okay? Na andũ maitũ meũlilikana kana nĩnaĩ ũmwe katika ala tũnanyuvĩtwe tũsũanĩe maũndũ ano ũndũ tũtonya ũnyivya ngalama ya maisha. Lakini twaĩ na agenda inya. Mbee twaĩ kũnyivya ngalama ya maũndũ ma maisha, na agenda ya kelĩ yaĩ ĩla twasya server ĩvingũwe, nĩ kana tũmanye ũla wasindie nũũ, nĩ Ruto kana nĩ Raila. Okay? Ũndũ wa katatũ waĩ kwananganw'a syama. Oyu Azimio la Umoja ũnyuvani wathela, nithyĩ twaĩ na ajumbe aingĩ. Lakini amwe nũndũ wa ũsembethw'a makuu wa serikali, amwe mathoowa, manangania mfumo wa demokrasia, wa multi-party democracy. Kwoou kĩu kĩnaĩ kĩnene kĩmwe, ũla ũndũ twaĩlĩte kũatĩĩa katiba ya Kenya, nĩ kana ala me mamlakanĩ, kana ona ala mate mamlakanĩ, maamini kana mũndũ embwa anyuviwe na kyama kya Wiper myaka 5, ndaĩle ũkĩlanĩlya vu katĩkatĩ. Akĩlanĩlya vu katĩkatĩ, waĩle ũsyoka kwa ala mamũnyuvie, amatavie natw'ĩka mũndũ wa UDA, na nĩw'a UDA ĩyo kĩama kyakwa kĩseo, aetye ngũnĩe kula ĩngĩ. Kĩu kĩu tũnaneenea. Na twavikie o vandũ. Na ĩndĩ, of course, kĩndũ kya katatũ nĩ oyu twĩ na tume ya ũnyuvani. Kuma ĩla ĩnaĩ vo ya Chebukati, mekanganie ũndũ manekanganisye. Yu vaĩ na tume. Yu, kwa ngelekany'o, mama wanyuvĩtwe ta na kyama kya Wiper ta nominee ngalĩkonĩ sya Taita Taveta, nĩwatũtiie. Na yu kyama ona kĩyamba kumya ũngĩ, akatw'ĩkĩka nĩwa kĩ replace. Nũndũ vaĩ na tume, commission ya ũnyuvani. Kwoou, maũndũ asu twasũanĩa onthe, na andũ ma Kenya angĩ maumĩla, masya, "Tafadhali Kalonzo, ekai kũtũtavya ĩ, kana no maũndũ asu meana. Ithyĩ tũkwenda county." Angĩ mana kuma Mount Elgon, angĩ mauma Mwingi, angĩ mauma kĩla vandũ. Measya menda extra county. Twasisya, twethukĩĩsya maũndũ asu onthe, ona ĩ mahakama yenyewe makasya ĩ, ethĩwa ĩtina wa ũnyuvani, matukũ ala maĩlĩte kumya uamuzi ĩũlũ wa ũla mũsindi nũũ na ũla wasindwa nũũ, nĩ matukũ 14. Matukũ asu nĩ manini, ona okili onthe makwĩtĩkĩlana, vamwe na majaji. Kwoou recommendation ĩla tũnaumisye nĩ vandũ va matukũ 14, tũtwae matukũ 21, nĩ kana maũndũ aa wĩthĩe nĩmatonya kũsuluhishwa. Na twaneenanĩsya ĩũlũ wa maovisi ta kwĩthĩwa na ndongoi ya pinzani kĩkatiba, ũla ũndũ ve na serikali, na ndongoi ya pinzani no ĩthĩwe kwĩ katiba, kwĩthĩwe na ovisi wa prime minister, ũla wĩvo na desk ĩĩ nĩ title myeũ, chief cabinet sijui nini, mambo kama hayo. Kwoou twasya ta Azimio, tũlikane kũla twambĩĩe Bomas. Twasye ĩ, Kenya nĩtwaĩle kũamũa, twenda pure parliamentary system, kana twenda pure presidential, kana twenda hybrid, ĩla yaneenanĩiw'e na yetĩkĩlanĩlwa ngalĩko sya Bomas of Kenya. Kwoou twaĩle kwĩthĩwa na waziri mkuu, na tũkwĩthĩwa na kiongozi wa pinzani, na vile ambavyo utakuwa na kiongozi wa serikali. Na tondũ waelesya mheshimiwa, issue nene nĩ cost of living kana ngalama ya mĩkalĩle na nzama yenyu ĩla mũnatongoesya wĩ na majority leader Kimani Ichung'wah, thĩna akwata ũsũngĩo. Ngalĩko yenyu mũnendaa, ngalĩko ĩno ĩngĩ ya serikali. Malea. Masya nĩ Masya nĩ wĩa woo, twĩ na plan. Ĩĩ, kwoou, mena plan. What next? Nĩ kyaũ Mũkenya tũnameie, tũnaisye ĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ kwasya ĩ, watata kũawa mũndũ mũkuo, na ndekwĩw'a. Nĩw'o Raila saa ingĩ aitũthekya, wasya ve, akwasya kitendawili, tega. Nyamũ nĩ ĩna metho, na ĩna matũ, na ndĩkwĩw'a. Aingĩ makwasya ĩ, nĩ Ruto, angĩ hapana, nĩ mburukenge. Yose wa mũkwaiũ, yĩitandĩkwa. Nakwa ngwasya ĩ, vavikwa vau, Mũkamba asya kĩmbu na mũsũ. Andũ ata ũndũ measyo mena mũvango, na mena mĩvango, na mekwona nthĩ yendete makosa. Yu twĩ menũkw'a nĩ ngarama ya maisha. Nũndũ maina nzĩa ya kũyumya vu. Kũu twona andũ aya twatata ũmatethya, ona, in fact, ũnononie manyivĩtye ngalama ya mauta, pump price. Makasya silingi 5 na ingĩ ilĩ, I think silingi 7, sijui silingi 8, nĩ ila twaneenanĩsye vaa mũkawanĩ ũno wa Garden Hilton. Lakini kĩu nĩ kĩndũ kĩnini. Andũ aa me tayari, andũ aa meenda kumya kwanza kĩndũ kĩkwĩtwa koti. Koti. Koti ũtaoneka. Na tũimatavya ĩ, ĩla Uchumi wa Kenya wĩlye ũndũ wĩlye oyu, through a depression. We are in a depressed economy. Ndũtonya kwongeleela mwananchi kwa kũete koti ingĩ na koti. We, nĩ ta azungu ala makoloni maeku nĩw'o mwetwa koti wa kĩongo, koti wa sijui. Oyu, ĩno ĩkwĩtwa housing tax. Ĩsu nĩyo ĩkwĩnũkya Ruto. Ĩsu yu, nũndũ mbesa ila mekũmbany'a insane. Kwa ndeto ya Kĩsũngũ, ona ĩsi ĩsavu. Na wasisya mbesa isu sienda vandũ ũtetheesya syana, vandũ wakwa. Nĩnonie Ruto aineena akasya, "Ĩ, endai kana ombanie koti ũsu aĩve alimũ." Alimũ manaĩvawa. Na tũnaĩ na nzĩa ya kũĩva alimũ maitũ. Ona teka kũmaĩva kũmongela, kana ĩthĩe ĩla ĩtwa pupil ratio ya mwalimũ kwa kĩlasi, mwalimũ ũmwe kwa syana 45 maximum. Tulikuwa na mipango hiyo. Kũla ũndũ nĩnaweta kana yu asyai maitũ ndĩ tũmaũe mũkuo na serikali ya Azimio, nĩ kana wĩthĩwe vai kũĩva fees form 1 mpaka form 4. Na twĩsisya na vyuo vikuu na kule kwingine. Yu ano mokie mathokombania kĩla kĩndũ. Ngalama ya maisha ndyaavika vu ĩngĩ. Na kĩneene kĩu no vaka kĩendee, ona mwakanĩ ũũ ũkĩte, nĩngwĩw'a mayasya kana ĩ, meenda ĩ kana mavinyĩĩe andũ, mavinyĩĩe mombanie mbesa syonthe mbeanu pyũ, mabilion na mabilion, na mwaka wa 25 mambĩĩe kumya kũtheesya ngalama. Mambĩĩe kũetee andũ mbesa o ila manamavenie. Maimea ĩ, twamũnengee mbesa ĩ, sijui mama mboga ũla wumĩte oyu, hustler nĩwaumĩie, nĩ kana 2027 matũmĩe mbesa isu kũka kũthooa kula yĩngĩ. Andũ ma Kenya nĩ moi. Andũ ma Kenya measya ũu mayĩmba kwĩtĩkĩla, nũndũ aliũkũna visa andũ aa maũtũvinyĩĩa taamu ya mbee, makakwata taamu ya kelĩ. Yu mathoosye ũkemba ona mũndũ ũkokamanĩwa naku sokonĩ ũkua kĩveti kĩĩ kyaku ĩngwenda ũkũvena. Ĩvĩa koti. Ĩvĩa koti kĩveti. Kĩveti kĩĩ ndwaĩvĩa, eka dowry, ongela koti. Vaitĩkĩlĩka, vaitonyeka. Tũineenea maũndũ ma serikali ĩla ĩkĩvelane na ũtongoi, kwĩ maũndũ maingĩ methĩĩtwe mayumĩla. Na kwa ĩvinda yasa, wĩsĩkĩe ta a diplomat, mwĩw'anĩthya mũndũ wĩna ũtũĩka wa ũilanyo wa nthĩ na nthĩ, nĩwĩthĩĩtwe wĩ o minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Na vavikie vandũ va mbee ũneenany'a ĩũlũ wa vala tĩĩ ta nthĩ ya Kenya na atũi maitũ. Of course, kumana na amwe ma maũneeni methĩĩtwe maineenwa no amwe me serikalĩnĩ. Nĩwona Kenya ta tũendee na ũvathũlwa nĩ nthĩ mũtũi, ila twĩthĩĩtwe twĩ anyanya nasyo kwa ĩvinda yasa. Na matukũ mavũthũ ĩ, nthĩ ya DRC, ĩla o mwaka ũũ ũnathelile, ĩnalikile kwa East African Community, nĩmaumisye statement, masya ambassador wa Kenya ũla wĩ Kinshasa, nĩmamwĩta ũkeelesye nĩ kyaũ kĩendee Ilovi. Na ambassador wa DRC vaa Ilovi nĩweetwa atũngwe nthĩ yake for consultation. Vavika wĩthĩaa vayonany'a kana ve na mũuo katika nthĩ isu ilĩ. Kũu katikati wa Kenya na DRC, ũmũnthĩ matukũ 21 naĩle ĩthwa nĩ Kinshasa, ndongoesye observer mission ya East African Community, nũndũ maendeesye ũnyuvani. Yu manathokoaniw'e na statement ya ma rebels ala makwĩtwa M23, na wethĩa ona Ruto ona Musalia wake maikũmanya ũndũ makũhandle kĩndũ kyu, nũndũ ĩla DRC manosie mũsimamo, yu maneekie kwĩtetea. Makasya, "Ĩ, ũũ andũ maũka Ilovi, ĩ, makwima ma statement, we don't know." Lakini ũla ũndũ nĩsĩ serikali ĩthĩwa ĩilyĩ kwĩ security agencies, andũ asu nĩmaneesikie mayũka Ilovi, na nĩmesikie mayũka kumya statement, na mananga uhusiano. Uhusiano ũla ũngĩ wĩ hatarinĩ nĩ wa Kenya na Uganda. Kwĩsĩla ila syĩndũ inetawa G to G, thooa wa mauta nthĩ ya Kenya, nũndũ Uganda nĩ landlocked, na mũno mũno uchumi wa Uganda ũtengemeaa bandari yaitũ ya Mombasa. Bandari ya Mombasa yu ĩtw'ĩkĩka vandũ va mauta ma Uganda mesĩlae vau, ona measya mesĩle Tanga. Kuma Tanga maendele ngalĩko na route ndaasa mũno vyũ. Wĩthĩe mauta asu makaenda ona Rwanda na Burundi. Na nũndũ wa kwĩthĩwa andũ ma Kenya manookie vaa mũndũ kwĩtwa Chirchir, na nũnookie mbee wa komitii kaitũ, twamũkũlya makũlyo. Wĩthĩa nũkũsũngĩa, lakini esũngĩa ĩ kwa nzĩa ũtavĩtw'e asũngĩe. Ũkethĩwa nĩ isu makwĩta government to government. Wĩthĩwa yu minister wa Uarabuni, UAE, kana Saudi Arabia, akomanie na minister ũsu ũkwĩtwa Chirchir, Lakini ti kambuni itatũ, ĩmwe Galana, ĩngĩ wapi, kambuni ĩthi ũdeal na parastatal, na makwasya nĩ government to government. Vau ve ufisadi wa hali ya juu. Na kĩndũ kĩu kyaumana kĩiliu Museveni, nake avathatĩa, eew'a woo. Of course, ndekwenda kaũ na Kenya. Nũndũ Uganda nĩ jirani ya Kenya. Na ũkew'a, "Oh, kwanza andũ ma Uganda ĩ, menda tũmaelesye tũna manage ata." Nũndũ measya mũvango ũsu wa G to G nĩw'o ũnatumisye silingi ya Kenya. Oyu ndola 1 ya America ũivandĩlĩsya na silingi sya Kenya, we, Uhuru ayuma vo, ndola 1 yethĩwa silingi sya Kenya 120. Oyu ndola 1 nĩ silingi sya Kenya 160 karibu. Na kwonania ona silingi ya Kenya ĩnaĩ na nguma Tanzania na Uganda. Oyu vai mũndũ wĩna wĩa na silingi isu. Kwoou wanazidi kudhoofisha uchumi. Kwoou nthĩ ya Uganda vena problem. Rwanda maybe meo sawa. South Sudan, mo no maendee na kwĩka sawa. Rwanda kumana na ũneeni wa minister wa ũkui, Kipchumba aendie Murkomen. Aneena, minister akwambĩa ku criticize head of state. Ĩnonie kĩneene kya mũthemba ũsu, kya minister ũsu Murkomen, asũngĩwa na andũ angĩ mĩtandaonĩ. That one is neither here nor there. Kĩla kĩvo, nĩnĩsĩ kana Rwanda ndĩna problem na Kenya. Lakini Kenya yu ĩna problem. Andũ ma Tanzania, of course, mekĩte ũla ũndũ Bi Suluhu waisye, nũndũ yu, nũndũ uchumi ũendee na ũthama. Tũendee na kĩneene kĩu tũnaĩ nakyo. Tũnakwatie ũkũsĩ kana mbee wa makambuni 6,000 ma Kenya, yu nĩmathamisye business kumya Kenya, matwaĩte Tanzania. Maana ya ndeto isu nĩ kana mawĩa ala syana sitũ maĩlĩte ũkwata kwĩsĩla na investment ya mũthemba ũsu, sasa hiyo imehamishwa kwenda Tanzania. Kũneena w'o, andũ aa manosie ũvyũ wamechanganyikiwa. Okay, nonie Ruto mekĩte saii na bara la Ulaya, European Union, matiĩte nthĩ ila ingĩ sya East matiĩte nthĩ ila ingĩ. Isu syonthe andũ masyaisye Kenya, oh, Kenya jumping the gun. Syĩndũ ii syendaa kwenda. You know, when you are together, you are stronger. Wasemba wĩ vaa, wĩ weka vaya, ũkasya, unataka terms. They may agree, but it is not right. Nthĩ ya America ĩthĩtwe ĩna mũvango wĩtawa AGOA, overseas something, wambĩĩsw'e ĩvinda ya Obama. Na wona andũ maithũkũma vaa no mavoko aingĩ, ala methĩawa na syalaani, EPZ. EPZ. Mawĩa maingĩ vyũ. Isu AGOA isu ti Kenya ĩ yoka, ve nthĩ sya Africa ila isũanĩe kana mĩio ĩla ĩkũseũvĩw'a Kenya yĩtwawa directly to America, matakwĩva koti wĩ ĩũlũ. Vivyo hivyo vaĩle kwĩthĩa mũvango wa mũthemba ũsu, wethĩa nũũneenany'a na nthĩ sya Europe. Kwoou uhusiano wa Kenya na nthĩ ila ingĩ, nũlikana Ruto ayasya nũkwenda kwĩw'ĩthany'a andũ ma Sudan, General Burhan, na ũngĩ wĩtwa Hemeti. Ona yu no katuĩte. Watu wanauana kule, lakini General Burhan asya, "We, Kenya, tũikwenda kuwa ndeto yaku vaa, nũndũ we mwenyewe nĩ support ngalĩko ĩmwe." Kwa hivyo ni kama hawaelewi. Tũiminũkĩlĩlya tũlike siasanĩ na mĩvango yaku ta Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na mĩvango ya kyama kyaku kĩla ũtongoesye, kya Wiper. Na kwĩ ĩvinda kuma twanyuvana ũnyuvaninĩ mũvĩtũku, nĩtwĩw'ĩte ambunge amwe ala manyuvĩtwe na kyama kyaku maineena publicly makasya, yu nĩ ĩvinda ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩ ĩvinda Raila asya Kalonzo tosha, ekala ta wasya, twasyoka twona statement ĩkwasya ti ta ũu tũkyosie. Kũthi na mbee tũikĩlanĩlya mwaka na kũsonga na mbee twelekele cycle ĩla ĩngĩ ya ũnyuvani. Mĩvango ya Kalonzo Musyoka nĩ yĩva? Mĩvango ya Kalonzo Musyoka ĩ, nĩ mĩvango ya kyama kya Wiper, nĩ mĩvango ya Azimio la Umoja One Kenya coalition yitũ, na mũno mũno mĩvango ya andũ ma Kenya. We, Bonventure, waaĩw'a ndeto yasya nthĩ nĩ kũneena? Nthĩ nĩ kũneena. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu nthĩ nĩ kũneena. Na yu tondũ nthĩ nĩ kũneena, vakatuĩte ũtua. Nthĩ ĩneena, na nthĩ ĩneena nũndũ wa kĩ? Nthĩ ĩnene ĩkasya ĩ. Ĩkasya ĩ. Mapema, hashtag. Mapema ndio best. Okay? Nthĩ nĩkũneena. Na yu nthĩ nũndũ nĩkũneena ĩ. Oyu, ona twauma na kĩkalo na ndongoi sya kyama kya Wiper, ala manyuvĩtwe parliament, na tweew'ana kana mwakanĩ, ona eka kũandĩkĩthya amemba aingĩ malike kyama kya Wiper. Oyu nethukĩĩsya Kenya yonthe, Kenya yonthe, andũ aingĩ ala makwenda kũnyuvwa 2027 menda ũkamasembete kyamanĩ kya Wiper. Nũndũ nĩmakwona kyama kya Wiper wenda kĩkaumya presidential candidate ũla ũkũka ũvalũkya UDA. Okay? Na andũ nĩmendaa kũthi ngalĩkonĩ ĩla ĩna ũsindi. Kwoou nĩwĩw'a nasya nthĩ nĩkũneena, nthĩ yasya ũu. Na ti aheshimiwa asu ũkwasya meoka, nũndũ mekũya kwa grassroot, na nĩmekwĩw'a ũndũ nthĩ ĩkwasya. Namo mayambĩĩa kũneena. Na o vamwe na ũu, nĩtũkũka kumya msimamo. Ĩtina wa mawasiliano, consultations, tutatoa msimamo kama chama mwakanĩ ũũ ũkĩte. Nũndũ naĩtye ũu, kũvalũkya andũ aa ma UDA, tũikweteela 2027, twĩmavalũkya 2024. Nĩ kana ona mesa kũkĩla kuna 2025, makuĩte goodies, makuĩte chocolate, makuĩte sijui nini, tũmate, tunawajua. Ngona mũtambĩli wa ndũĩka, nĩ ũmanya. Andũ aa nĩ ndũĩka, ii nĩ ndũĩka, okay? Na mĩtambĩlĩ yoo tumeiona mapema. Kwoou mapema ndio best, lakini andũ mambĩe kwĩyandĩkĩthya kyamanĩ, mamanye, ona kau naku tene, mũndũ mwana ũkĩambĩa Kalonzo ĩ, waasya andũ nĩlĩlĩkĩte ĩ. Mana, yu nyamũ nĩlĩlĩkie. Nũndũ nthĩ nĩkũneena. Wĩvanga 2024 ta Kalonzo Musyoka na Wiper, kana wĩvanga weteelete wasya wa Raila Odinga, wasya wa Uhuru Kenyatta? Nĩtũũsoma mathangũnĩ tũkona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retired president, nĩwambĩĩie ũnyaunyia aĩtwe kana ũtoa kũmobilize kĩsio kyake kya Mount Kenya. 2024 wĩvanga ta Kalonzo Musyoka na Wiper, kana wĩvanga weteelete wasya wa ala angĩ me nthĩnĩ wa Azimio? Mbona neewie ngavana Wavinya akwasya ĩ, atũmĩa Kĩkamba ndaneesĩ kana no kĩsĩ asya ĩ, twĩmũthũngĩĩa vau. Twĩmũthũngĩĩa vau. Okay? Yu ĩ, vau vavikiwe. Kũneena we Bonaventure. Vau vavikiwe. Mbee andũ maitũ no vaka maelewe, vai kĩndũ ũnengawe mana in a silver platter. Wĩkale vu ũkĩamanĩte wasya, Uhuru wa Kenyatta, na Raila, aũme kũũ. Nĩ ta ĩla mũsyĩ wa ũĩvia kwasya, ũitũla mbu, ũkua mbu kwasya, aũme kũũ. Hapana. Unajiandaa na unaenda. Yu vai, vai, Mũkamba aisye kyathĩ kĩtw'e kĩĩ ũsũũ mũvyũ. Kyathĩ kĩĩ nĩ kĩtw'e. Na tũikweteela andũ makalikĩlaa twendete. Na mũkwenda ũtũngĩa ndongoi sitũ mũvea mũno, aheshimiwa ala mananyuviwe na Wiper. Nĩtũnonie amwe ma ODM maisemba makathooa ta ngũkũ sokonĩ. Lakini ndũneew'a mũjumbe wa Wiper matongoe Mheshimiwa Robert Mbui ta Deputy Minority Leader Parliament, ainyaunya, aineena wasya wa kwenda kũsaliti kyama. Kũu nĩngũmatũngĩa mũvea mũnene mũno vyũ. Msimamo ndio huo. Yu nĩna kĩita ta kyu. Aũme mateũkĩa na akina mama mateũkĩa. Mbona twĩsukuma wĩse wĩthĩa Raila wasya, ila twaĩ Mbondo aneenie aumĩte vo. Amwe malalamĩka, na yu twĩka ata Azimio, na yu twĩka, na we Raila waneenie. Na aneena nĩwaneena. Okay? So, hata hivyo ve wĩa mwingĩ waĩlĩte nĩ ũkũnwa. Ve mĩvango mbingĩ yaĩle kwĩkĩwa in place. Ve maũndũ maingĩ mena vinya twaĩlĩte ũsũanĩa. Na nĩkwatya twĩ na team sya kwĩana. Kwoou twambĩa 2024, nĩtũkwĩka consultations. Kĩndũ kĩĩ ti kya Kalonzo e weka. Wambona wana nĩna kĩthũi ona kĩĩ kya Bonaventure tio kĩnene. Lakini akili iko. Yeah. Asante sana mheshimiwa, na ũtũmani waku kwa mbaĩ ya Mũkamba na Akenya onthe, o ĩvindanĩ ya masikũkũ tũikĩlanĩlya mwaka o ĩũlũ wa maũndũ asu, twethĩa twaneenanĩsya. Nĩ kana mbaitũ twĩkwatye Yeova, Eka Yesũ asyaiwe, na ĩndĩ aete ũtongoi wa ajabu. Wĩsĩ Ayuti, o na yu amwe meteelaa Yesũ. Ũkathi nthĩ ya Yelusaleme, mũsyĩ wa Yelusaleme, kũla kwĩ na ithokoo mbingĩ oyu. Ũkaenda ve vandũ andũ makw'a, ala makwenda kweteela Mesaya ũla ũkoka, maĩvaa mbesa mbingĩ, makathikwa vu. Nĩ kana ĩla Mesaya ũkaũka, makathayũũka mbee. Makathayũũka me ma mbee. Okay? Me ma mbee. Nĩtwĩsĩ kana ve mũthemba wa doubting Thomases aingĩ. Lakini nenda mbaĩ ĩmanye kana ũtongoi umaa kwa Yeova, na ona Mbivilia nĩtũmanyĩasya ĩ, eka Yeova ũsũvĩaa mũsyĩ. Unless the Lord protects a city, ona watchmen labor in vain. Lakini all the same, kĩbinadamu, twĩyũmbany'e, twĩyovei kavyũ kũlĩ, twekanei, na tũikethĩwe na ngũĩ, na tũikethĩwe na Mũkamba no asya, "Ĩĩ, ve kĩndũ kĩtawa tiki, waya lĩu mũno ĩ." Ũivika vandũ ka, "Nĩvũnie." Tiki, wasya, wĩsyoka vo ĩngĩ, ũkwasya ũndũ ũno ĩ, ino Kalonzo syakimwa ĩ, ikathiwa, nĩmea yu nĩvikie ĩvinda ya ithiwe. Nĩsyũkimwa na ithiwa, na ti ũndũ wa Mũkamba e weka, nĩ Kenya. Nĩ Kenya. Mũkamba ĩvũtũei, kĩla mũndũ evũtũe, na kĩla Mũkamba atume ndũũ na Kalenjin, na Ekũyũ, na Anzaluo, na Woria, andũ ala onthe mavinyĩĩe Mijikenda. Andũ ma everywhere, Western Kenya, Abaluhya, Akisii, kwanza Akisii, me mũsimamo mũnene wa ajabu, ona ĩvinda ya maandamano. Nĩtamo manenda ũsinda Akamba kidogo. Na Akisii i very strong kwa kĩamanĩ kya Wiper. Na kĩla vandũ. Kwoou, nĩtũtume ndũũ. Na ngĩkũlya ĩ ndongoi, ona ala maendie, mo nĩmaendie nĩ me mbokanĩ kwa UDA, asu no andũ maitũ. Right? Namo maivoka kũu mekolwe nĩ mbaĩ, nũndũ meĩa ĩsyĩtwa ya Kalonzo. Nũndũ wa Kalonzo kũkĩwa na andũ aa, ona makanengwa mbesa mbingĩ. Andũ ala mathuĩtw'e nĩ ĩsyĩtwa ya Kalonzo Kenya na ingĩ. Lakini ti ũndũ. Kĩla kĩvo nĩ keep our eyes on the ball. Na Ngai akethĩwa vamwe naitũ, kana syana sitũ ila siũsyawa sikethĩa kũndũ kwĩ kavaa. Nĩnonie Makueni, ona kau mbua nĩnokie yĩna vinya, lakini bado kũkwenda mbua, kwoou twendee na ũvoya nĩ kana Mwĩai atwongele mbua, na kwĩthĩwe na ngetha yĩ kavaa. Angalau andũ maumye o kalĩu mĩũndanĩ, twone kana nĩũnyuvya ngalama ya maisha, and maimanya kana yo ĩvinda yĩĩ nthĩ nĩ kũneena. Na kĩla mũndũ aendee na ũneenany'a na ũla ũngĩ, na akwenda ũla ũngĩ. Thĩna wa Akamba saa ingĩ nĩtwĩwaa tũmenanaa. Aiee, yu vai Mũkamba ĩla ethĩwa aimena ũla ũngĩ. Ona ethĩwa nĩ wa UDA. Tafadhali kĩla Mũkamba ashikie yule mwingine, nĩ kana tũũmbanie tũsonge mbee. Asante. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi kyama kya Wiper, kwa kũneenena naitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ithyĩ ma Athiani tĩkwendea sikũkũ nzeo na mwaka mweũ mũseo. Nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea. Asante sana. Asante mwĩthukĩĩsya kũkwatĩanĩa naitũ vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ ĩvinya witũ. Twĩ tũitumwa na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩnĩtawa Bonventure Mutinda, endeea na kwĩthukĩĩsya Athiani.